KSC pen nagalena hoi khan bastia long aron re pen ke do atum phan ka tharli mate eviction ke KSC atum aning class pen le ke claim kali posi APHLC atum pen akoi tipon Meghalaya hoi rumphom along ta karbi ningkan kimi katalondun Pe thang ni phai porni CM hin pen exam adim along asayang denge che pachun pon Khan bastia long aron re pen ke do atum phan ka tharle puthak APHLC atum KASC aphan lam karbo ko puthak KSA KSU atum lamboi kipidun Ingdeng sirkep kar BML sadlang karju alo puthak social media along hori chodur Thang ni phai por ni exam adim rong kerka clipon KSC pen nagalena hoi khan bastia long aron re pen ke do atum phan ka tharli mate eviction ke KSC atum aning class pen le ke claim kali posi APHLC atum pen akoi pipon KSC pen khan bastia long aron re pen ke do atum phan ka tharli pon ke KSC atum aning class pen kali ahok lang proi lote aron re pen ke do atum phan KSC ahin pen ka tharli pon ke mepiglo bonta KSC ahin pen ka tharli asai ke dengalong APHLC asong pen ke ning ing samkrang Athe KSC atum ninga klong pen langkai jan dudu koloni la pen khan bastia long katharle asai ke deng pon kali laki BJP la pen RSS atum kapa manghua bidi mate a agenda KSC hin pen batai ron re pen karbi anglong along ke do atum phan katharle mate eviction asai ke deng pon ke rada phan kapa manghu la pen ka chong thoya phan chon KSC atum pen nonjong nagalena hoyalong ke do khan bostia long aron re pen ke do atum phan ka tharle asai ke deng pon ke aning class sapen kali laki BJP la pen RSS atum rada phan ka pamang hu la pen ka chong thoi ma tai agenda chotputa jongpon la pen labang so asai ke deng along APHLC pen ke chedon dun thek atheni tum ta aron re pen ke do atum phan ka tharle pon ke kroi bonta nonason palombong jomatha bong klembong ke rada phan kapa manghu pusi APHL selam jai sarpo angtong intia hin pen BJP sarkar mate non kachari bom KSC atuma phan akoi pipon la pentu labang so sarkar atum ke nima phan ke plak bong ke tia bidi lang no bangsi ardi kipi jasemet Christian la pen Bengali Muslim atuma phan kai ke ta kapang thekpon isi thekpon long athenon aron re pen ke do atuma phan ka tharle do anta Bengali Muslim la pen Christian anim kerim atum kabocha dim sai deputa APHLC alamjai sarpo angtong intika thara hin pen KSC aphan akoi pipon lapen lahai ka tharle asai ke Assam gop lapen RSS atum kapin khada tengsi KSC atum ke claim lapen jongsia hokpet ka tharle asai dengji polote Kupulia hawar mate constituency along si deng nangji halada ke bang asosia aron re pen long le phelang cherai HC non ke karbia khe tumke armua phaita abilu lapen along le phelang tawi pinlo puta APHLC alamjai sarpo angtong tika thara hin pen akoi pipon thu asinon puthot ile tum tin la bang so alamarjan kachathan ponji athi pi long bang tuluna la bangke sik pigalam don margi tum nani tum nardi dun pe metha la sila bangso eviction drive mate ka tharli karbiang long along ni nang charai aron ri pen charai tum phan ka tharli la ke pulang dam phruilu putang te mesen lu pusili tum ka do beta mathal la si pinya da APHLC a song pen la bangso ka tharli a sai long ining kang sam ha aklongan lele de ining sam jet ka lidet kopia podma la bangke than ponang kok la si eviction drive mate ka tharli bangke chedon dun lo sita wana hokpet lo council tum ka matha da bang lo tum ka charju dai ni bangke la si ke chengsi bangke Karbiang Long Autonomous Council atum aning dok aning ke hang vekle la dudu koloni la pen la bangso khan bosti la pen la bangso lang kai jalan no Meghalaya hoi rumphomolong ta karbi ningkan kimi katalondun Nijang karbi anglong ahem tunpi hamren pen kilometer
Thongkebra therok sose Meghalaya ahoy along kedo Rumphuma hawar along ta thang niphai isiar ni karbi ningkan kimi talondun. Labangso katalona me along aluhi sarpua manpen othat langso MLA Rup Singh Teron, Assam Hill Small Industry Chairman Arun Terang, Border Board Development Chairman Joy Singh Kro pen chenglok atum chetong dunsi katalona me along aliralon pidun renti. Rumphuma hawar ke non puta kaching thuramo ko anma ke donangji non puta abelang. Ha ASDC atum kachari ahut pen non ansitame labangso hawar ke asona kisung pen jokpon pelang pusi halada ke do chirok tok awami atum pen nitum malong niyo saphan birta nang pali. Halada ka hawar karbia khe pen anpar chomang Nepali pen chenglok kaprek atum ta dobom. Halada ke do kadok kavya khe pen ta ning arong bohong si doram. Bang tay tumra tum chitu du nei ing long bang ke long si ring hut pen long si lang sok long plon te ring ku long ta lang ki jo long ve pan bo i du nei na ne je lang ro so ban pe long si lang ke ban de long chot thiar mi ta thiar pinang po thiarang po sita ni lang puye bang ke sarkar tum na ke claim long sarkar tum long itum ke na ke claim tum long itum ra tum dai tum chitu du nei. Pini thang ni phaipo arni Karbi Anglong Autonomous Council mate pati hekpen KASCM Dr. Tuliram Ronghang ada penar lusuni pregjam adim asaimu kachipachun pon. Pini ada pormalom di furong thang rong kerkar kelong chetong dunsi rong supierat pen chethan chimum tekang. Labang sopi kolonga long akim inspection Bangalore of Irrigation Department ahemtun ing puponlo. Labang sokang pupon ahut irrigation ay Mongol Singh Timung bithung reng thama VDC Chairman Ramson Timung atum pen chenglok penangan bang phubang phetum chetong dun. Labang so api dongka muka malong ke do Rangsina College along kacharli akut mate classroom sitami ing pupon thu. Lapen Rangsina College ahem ki kim kapatang thujia phanta adim lang tekang thu. Lapen labang so api dongka muka malong fankri arong pen chenglok pregjam arong along rong kerkar klia dimta chetong dun thu pusi niltum malong news apherang ke tum birta ribdun long. खान बस्ती अलong aron repen ke do tum han katharlia puthak APSL se tum KASC aphan lam karbo ko puthak KSA KSU atum lamboy kipidu KASC atum ke anim la pena khe ke lang pen le katharli mate eviction asai ke den kali athe ke dam tanga por penanga karbi atum sai kamate department along le kithia long ka katharlia sai ding खान बस्ती along ke do atum ke aron repen si ke do खान बस्ती along ke patang na kahino kachokle matum kache pachang atim itum ke siap pan kerap pun boleh labang soalan kaninji kali. Along ke do District Press Club of Karbi Anglong asai hemalong KSA Simeon KSA Thangsing lapen KSU atum chelang si herangkia me hapon. Labang so ame along jasemet non hejong nagale na hoy khan basti along aron repen ke do atum pan KSC pen katharle pon along all party leader conference mate pathek pen APSL si atum lam karbok to na puthasi herangkia me lambol pon. Nagalena hoy along aron repen ke do atum aphan katharle ke KSC atum anim karsap kali lake Rajaria le kachi anaphan lapen Assam board lapen RSS atum aphan anim kapang sam aphan si labang so katharle sai ke dengkusi APSL se lam josar kuang tong kathara ginten lam harbok ati non KSC kachari bom atum ke konar na Christian ke do konar na Bengali Muslim ke do ada sikat hali ribu gitu KSC atum non an katharle sai ke deng langkai jan di koloni lapen khan basti along ke Bengali Muslim lapen Christian anim kirim atum si ki ong puta lamar bok patok ladat ni kekleng bali bitum pini lamkar gitu deh on behalf of council ko kali deh bitum ham asam men ketek dam long appoint lagi musuh kali jelo si edition drive ke tum dam tang apo theklong lo jela 5 kilo long da agriculture department tum long le jitu kar bitum hindo khodal laga tala dakta election drive ke dakta claim dan domati pasal thak se kapre ka dim dolang kar bi polo dim tabe balang kai jano tabe kapre ka din long da election e carried out protan te la so dim long itum jotni ke hada ke duara tum ke valid document isit ave alang tum ki pu bang pelo 1910 mes tum long long le pota dola 1930 ni dola alang tum pu tabe kar beng Thomas Council ke 1952 mes tum lage ke check lapen kar beng long alen polisi ke hada ke do tum chini ne
Lama tum ferang ke malam ma thek long long jala tum ni bangke itum ke sales dit do ke po are sales dit pen silong le pota ceplang un ma alang tum mangke asama long alen polisi si karbelo alen polisi besiketen lasi halada kidu arat tum phan hadak naga do kok tai hadak muslim do kok tai bengali do kok tai tame nare NRC long amene klang ke tum si eviction mong nangji po bangke lage unconstitutional si puje eviction right kita ma proses kapek do non duri tum di sini dulu teng putau ne kar biang lok terus council intention gala lo hadak bangke government land lo lapen hadak bangke are ngelok pengela ke poloma safe haven busiki pupo mane kitang na kahino ke chokle matun ke cepat chong adim halada hadak dam bodang te sini ji kar bi amulit hadak dam ha adung darong parong hata do hadak arong atum tame balijan lo dam lo bodia okchikom rom sido sini lam pulo kar biang lo border ke hala lang roi hello media tum sini lo gede ta lang roi pen non ditu kar biang long laso poloma la so intrigate kan ka chilo dola kar biang long intrigate ta hadakan bidam ta khadalo for the first time in history kar biang long pulki long nam lo patabe no do step bangke even hadakan dum papet long long la pelaso dolong the illegally lage ka construct without the consent of the Karbin Commerce Council or the state government laso dim men si illegal activities bage claim bom lilahai kadu kavi ai episode lang na pensi komane NRC long gavide peneklan mangali komane muslim nak bengali dame hala bangso penkelang na pensi Karbin Commerce Council bangela lang so eviction traffic kedeng la pen ham phanga song da ka chedon gala no lasela dak bangeli tum episode si tum kopene intention to ta mani hala tum chidi dun dalo tame non apor bangge non situation bangge tum kadu ka betame nange BJP nange Congress nange episode si puchi pupedat pen itum kadu betame itum chelang ra pet pen aso sten bangge itum claim degnya tema kachini se me tum mongda law and order ki tumari deng lo ngabe election rat kri dauji potande itum longe police force ki kenang son non apor ke mi hodle tu la bangso step en nunde potang de la sona por ga mo phitu marang tek na long la tai la pen jong se la hai tu manu se khang nunde potang de ha da ga bangke pena di ke kar bi tumne dage chhai dun de non tai ni le ta la so politically ta to bangke nang dum nit pala so din lage len power ga avi dal da bangke ta la so political power ta non puli mat bidan de tu me voter rights ta do pore voter rights ta khana potum ban se hala halo itu juni tum episode si tum mene elam non ke counter dun pora dalam ke bangala hello alam tum jitu nona por bangi dam tam galang tum ta press minang chipi ke penangan Facebook apes je pakla je episode si so support the election that taken carried out by the Karbin Commerce Council sige numate so why are they changing their again decision like a part of the election numate bangi 1 2 3 dun 4 5 6 to bumpo isla dak bangi chok chila pen itum puji penangan iaro long kuma ke claim bom acho ka martum da daki investment do itum pini amen pang dak dilo kame prajin da itum amen itum pang dak bo la pen kala itum pan man ke council da bang action and nai pusi itum ko tu no solan da ko pasli ban ko nonjong ke roji ingdeng sirkep karbi MIL sarlanga karjua lo puthak social media along hur chudut nonjong ke roji ningkan esek penang dung ke tia sarlanga long osomar tum ke tokji karbi MIL karjua lo ke chok chipin jok social media long hur chuduralam ki keklang Charlia hemalong osomara phan sarlang ki enjia karjua long jongsi lasona pun pemate amek choklim kali pulote osomara tum koson si karbi alam ka charli polapen anparta lason sarlang ke enalula pusona di pawe pin lapen aman pawe det ke karbi alam ke chanjia phana kisung lata theta ne son luposi cherok toka bang phu bang fetum social media long lam theche paklang pon rinti nonjong ke roji ingdeng sirkep karbi MIL sarlanga karjua lo puthak social media along hur chudut nonjong ke roji ningkan esek penang dung ke tia sarlanga long osomar tum ke tokji karbi MIL karjua lo ke chok chipin jok social media long hur chuduralam ki keklang Charlia hemalong osomara phan sarlang ki enjia karjua long jongsi lasona pun pemate amek choklim kali pulote osomara tum koson si karbi alam ka charli polapen anparta lason sarlang ki enalula pusona di pawe pin lapen aman pawe det ke karbi alam ke chanjia phana kisung lata theta ne son luposi cherok toka bang phu bang fetum social media long lam theche paklang pon rinti
Thang ni phai phor ni Karbi Anglong along Pregjamadim rong ker karkli padopon. Karbi anim lapen ningkan arjon rong isi lapen habaresi arat klem phun dam phunjia phanpura arna malong hirjumi kacho hanga men pen Karbi Anglong along Pregjamadim rong ker karkli padopon. Borjana habar mate a constituency dilai rong mar jong along ta aningkan bang ason thak rong ker karkli padopon. Labang soke thok ki jira long KSA speaker long kitimung sitame chetong do. Lason si Borjan 0 point adung ke do. Borsing terang arong along ta rong ker karkli padopon. Terang arong along karkli abu mudbokan ke me phun me et ko sinir tama pherang ke birkan nang par. Lason si singhasona habar mate a constituency angkang long nid manai terang arong along ta rong ker karkli padopon. Rong ruba monsam ke doji aphan rong ker karkli padopon si mesen pen pachun pon si rong siarat aning arong cipi pon si nunda pherang ke aphan birta nang pale.